Hola amigos, bien, vamos a hacer otro vídeo nuevo. En esta ocasión voy a hacer un video de un Alfa Romeo, un 166, un Fuso, motor 3000, 200. un V6 a gasolina. Es un 3.2. Ya hemos quitado, como pueden ver ustedes, las bobinas, las tres bobinas de aquí, un rail de inyección. Vamos a quitar las trompetas que ya las tenemos aquí, vamos a ir quitándolas poco a poco. Tenemos aquí el otro rail de gasolina. Vamos a ir quitando poco a poco. ¿Por qué? Porque vamos a quitar las culatas, tanto esta culata como la otra, porque tenemos un problema que se saltó la correa de la distribución. Fue en un sitio que lo hicieron mal hecho el trabajo y entonces dejaron mal puesta la distribución. Por lo tanto, aquí habrá doblado válvulas, habrá roto algún puente. Entonces eso es lo que vamos nosotros a ver ahora. Vamos a seguir haciendo el video hasta donde alcance la filmación y pues luego haremos otro nuevo. Ya cuando vayamos montando, cuando veamos las piezas que se han roto, cuando veamos todo lo que tengamos que cambiar, vamos a ir haciendo paso a paso. De momento vamos a ir quitando todo. Y ya viene por ahí mi colega Paquito. No me subas mucho el volumen, porque si no, no podemos poner mucha música, porque si no luego el copyright no nos dejan subir a YouTube. Por eso no podemos poner música. Vamos a tenerlo bajito la música. Aquí mi colega se está poniendo ya guantes y todo. Estamos haciendo una barbacoa también, ¿sabes? Para ir haciendo lo del vídeo. Es que poco a poco vamos guardando las cosas. Ahí está. Sí, un trabajo quirúrgico. Ahí está. Bien, trabajo quirúrgico. Esto es un buen motor que lo he usado en carrera, lo han visto, de los GTV, más que todo. Ahí está, habla ahí, está en la cámara. Bien. Está a tu disposición. Fue diseñado por Giuseppe Bucci, por lo que no lo sepa. Fue la última serie que salió de este modelo. ¿Qué pasa? Este coche no lo consigue. Que lo tiene no lo ve. Dedicado a lo más que todo, bueno, que tenga un alfa, que le guste el Fiat. Vamos a sacar esta tapa primero para ir viendo a ver qué es lo que se ha roto de este lado de aquí. Y esperemos que no se haya roto mayor cosa. No, simplemente son algunas guías y algunas válvulas. Vamos a ver qué es lo que pasaba aquí. Algunas guías de válvulas, seguramente, y unas cuantas válvulas. Son 24 válvulas que lleva este coche. Ahí está. Esto sí vamos a poner estos tornillos en un sitio.
Esto es una hermosura, como suena, como está funcionando. Y ya cuando terminemos de arreglarlo, ya pondremos el vídeo. y Roncando. va- Ahí, rugiendo. Como dicen aquí en España, toda hostia. Esto lo ha reparado supuestamente un mecánico que se hace llamar mecánico, pero no es mecánico de ningún tipo. Porque hay unos útiles especiales que se ponen en las levas y un hombre le dio pereza y no quitó. Muy bien. Aquí está ahora toda la carpeta. Vamos a guardarla muy bien.
Para empezar, estamos viendo por aquí, no tenemos roto ni un puente todavía. Por aquí en este lado, a lo mejor alguna válvula torcida o algo, pero de momento aquí no tenemos ninguna. Nada roto. Como estarán viendo. En esta culata no tenemos nada roto. Ahora vamos a mirar en la siguiente, en la de acá. Otra cosa que yo le he dicho del este es un coche que tiene 80.000 kilómetros. No tiene coche. Está nuevo por dentro. Sí, se nota todo, se nota perfecto. Está todo perfecto. Por este lado estamos viendo que los puentes de los árboles de leva, tanto como el árbol de levas de escape que es este de aquí y este el de emisión, no están rotos. Tendremos que mirar las válvulas, si las válvulas están bien. Eso es lo que tenemos ahora nosotros que determinar. Vamos a seguir sacando esto de aquí, que tenemos que también sacarlo, para poder sacar en principio la otra tapa de la otra culata. Y ir determinando a ver qué es lo que vemos. Lo más seguro es que no haya problema aquí, porque aquí estamos en 4, 5 y el 6. Mayormente puede ser del 1 al 2, que están aquí atrás. Sí, vamos a... Ahí puede estar el problema, que puede doblar las válvulas y alguna guía, o esperemos que no haya roto ningún puente. Y bueno, si está roto igual, no importa. No hay problema. Un coche que vale la pena hacer. Ahora, la tornillería. Préstame el arandela. Te lo ha dado. Búscate uno para dar esto. O dejamos en la misma tapa. No, aquí mismo. Bueno, si tú quieres, yo estoy haciendo eso ahora mismo. No, en la misma tapa. También la tapa la lavaremos. No, lo pones así. Vale. Voy a maestro. Ahora vamos a sacar el otro riel. Vamos a seguir desmontando esta parte de aquí, vamos a desmontar la celda. Sujeta esto. Este también ponlo ahí en la misma. O sea que estoy usando la linterna. La batería está despegada, ¿no? No, muchacho, desde que llegó. Desde que llegó.
Sí, a full. Lleva 1 2 y ya. El señor Wu. Sí, señor. Giuseppe Wu. Ahora desconectamos despegamos la contrarreloj. Sí, podemos capturar también como vamos a meterle la yo. ¿Qué hago? Aquí, para que no lo pase. Aquí ya lo pasa. No vamos a sacar. No, que quita uno de pegado, falta uno de allá. Toma la llave. Pero hay que desenchufar este también. Ah, vale. Para mí, no, para mí. Ah, voy para. Yo soy Miguel. ¿Dónde está el otro tornillo? No, tiene que estar aquí. Hielo. Toma la llave. Vamos a guardar la domenca. El dueño es muy pecador de nada. Y aquí oliendo ya tengo. Por ahí otro tornillo más por ahí porque. Bueno, aquí ahora mismo, a menos que sea por aquí arriba, no veo ninguno. No. ¿Te suelto? Perfecto. Hay que sacar aquí. Vale, tenemos que quitar con cuidado esto. Un poco La ventanita para Vale, que ahora ahí. así podremos Despega la un poco más hacia acá. Espera que me suban algo. Que soy chaparro y no entro, no alcanzo. Ahora con esto sí llego. No llego, lleva el tornillo acá adentro. Entonces tengo que buscarme dónde subirme, no me voy a llegar tampoco. Vamos a despegar primero. Sí, pero uno puede quitar el video. Lo dejamos así. Da la puerta, sacamos completo. ¿No? Este, aquí me aclaro. Estoy confundido. Por lo menos no van a matar, porque entonces tengo que dar el capullo aquí con mi motor. Más que dicho, mi motor está todo escondido aquí arreglando esto. Ahí. ¿Cuáles son? Vale, dame el. Esa mascarilla. ¿Quieres pintura o rotulador? ¿Qué quieres? Ese, ese. Perfecto, no sé. No. ¿Qué me llama?
V6, 24 válvulas. Vamos, para hacer. A ver, entonces quedamos cepillo desde aquí. Pero Siempre les comento a ustedes que vayan dejando los tornillos en lo que pueda. los que puedan en el mismo sitio. Sí, hay que sacar. Aquí tenemos. No he cogido aquí, lo he cogido aquí con estos dos tornillos. Vale, saca mi cebolla la tengo que ver. Oh, Abogado. no está mucho sol ahí. No está mucho sol ahí. No está mucho sol allí. Que poner más acá que no tenga el sol. Ahí estamos haciendo la barbacoa. Como pueden ver ahí fuera, estamos haciendo ahí una barbacoa mientras hacemos la quitada de la culata, de las dos culatas. Ahí, ¿ves? Y seguimos nosotros en ello ahora mismo. Pues no te preocupes. Hago lo subo como uno. Después No, pero vamos a comer como tres. yo digo, yo no sé. ¿Me entiendes? Entonces, lo subo como primero. Luego otro, segunda parte. Luego otro, tercera. Pues tú lo editas corta, ¿no? ¿Eh? Tú lo sabes editar. Editarlo. Es que no tengo el primac que se me Pero es que fue. así, Lo pausamos. claro, vamos a comer. Entonces, ¿Cómo se pausaba? Aquí, ¿no? no me acuerdo. Llevo unos conectores que son una puta mierda, tío. Vale. Ya hemos sacado la otra tapa y estamos viendo pues que tenemos aquí que se nos han doblado las válvulas. Sí se nos han doblado las válvulas en las dos culatas, ¿sabes? Entonces pues vamos a ver si podemos hacerlo aquí o si no vamos a sacar el motor y poderlo ir haciendo fuera, ¿sabes? Ahora tenemos que quitar el motor. Vamos a quitar el motor. Hemos quitado parte del morro. Hemos quitado parte del morro y estamos queriendo quitar más cosas para sacar el motor fuera y hacerlo fuera todo bien, todo perfecto. ¿De acuerdo?
Aquí con mi amigo el Paquito estamos sacando el motor. Ya hemos sacado partes ya, vamos a sacarlo fuera para ir haciendo todo fuera. Vamos a hacerlo todo fuera, poner la distribución fuera, quitar las culatas para mandar a la rectificadora para que nos vean las válvulas, la guía, los asientos y pues luego montar todo muy bien. ¿De acuerdo?